Kare Adam değil ki bu bak amına bak koyayım. ya. Kare yazmış biri. Oo. Oo. Kim çiziyor? Bence bekleyelim abi. Bence de bekleyin bitirsin. Çok Yani- detaylı çiziyor. Buradan çıkmıyor yani baştan. O tablo mu yoksa? Bu ne abi? Yanardağ olamaz oğlum. Dağ mı var orada amına? Oğlum yanardağ patlamasına benziyor. O bayraklar ne? Bayrak mı? Ne olduğu belli değil. Bayrak bu nasıl olsun ya? Ha. Buldum. Senin çizdiğin şömineye şömine. Abi söyle. Yanlışlıkla söyledim. Özür dilerim. Böyle şömine mi olur ya? Allah Anladık için. şimdi ya. Anladık Böyle yani. şömine mi olur ya? Gerçekten de. Abi hayatımızda görmedik. Ne yapalım? Keşke söylemeseydim. Kimse bulamazdı amına. Benim işime geliyor. Ben daha fazla korkuyorum. İyi dedin. Bak her yerde Mercedes reklamı var. Bu ne alacak param yok.